Oke bosku, kali ini aku mau update perkembangan ayam yang kemarin ngorok ya. Hasilnya juga luar biasa bosku. Cukup 1 hari sudah sembuh total ngorok. Ini dia ayamnya. Udah nggak ngorok, aman jaya pokoknya. Nah buat teman-teman yang bertanya itu daun apa sih bang? Itu bukan daun bayam ya, tapi daun anting-anting namanya. Di tempatku itu banyak sekali mas, apalagi kalau musim hujan kayak gini itu banyak di Tegal-Tegalan. Jumat Sabtu kita istirahatkan, Minggu kita jajal untuk di Abar Ceria, oke?